יום שישי הגיע, והוא בד בזמן, כמה שחיכית כבר בעצם למה שהוא מרגיע, ואם פה אז זה סימן שלך עוד שבוע בשכת. יום שישי הגיע, יום שישי הגיע, Friday has arrived, and it comes right on time. I've really been waiting for something relaxing, and if it's here, then that's a sign that another week has gone. Here comes the quiet, Yom Shishi Hikia. Friday has arrived, Yom Shishi Hikia. Shabbat is now approaching, Yom Shishi Hikia. Greetings, friends. Rabbi Spitz is on vacation. I'm here with Rabbi Robin. Hi, everybody. Brochim Habayim. Welcome to CBI this evening. I'm so happy to be here with you. I've missed you all. And I'm looking forward to being with you tonight and tomorrow morning with Hal Hurwitz. So do share Shabbat with me this weekend. We start off with Yedid Nefesh. If you've got Lev Shalem, I'm on page 10. A nice rhyme. Yedid Nefesh Av Harachaman Mishoch Avdach El Ritzonach Yarutz Avdach Kimo Ayav Yishtachaveh Muhadarach Ki Erev Lo Yedidutach Mino Fetzuf V'chotam Hadunah Ziv Haolam Nafshi Cholam Ahavata Ana Elna Rifana La Beharola Noham Ziva Az Titchaze V'tirape V'haita Lach Shivchat Olam Yadidai-dai-dai-dai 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 Kabbalat Shabbat's official start on page 11 of Lev Shalem. Let's go and sing to Adonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, l'Adonai. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, l'Adonai. Naria, naria, litzui shenu.
נקדמה פניו בתודה. נריע לצוי שנו בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. כי אל גדול אדוני ומלך גדול. כי אל מלך גדול. Page 12 at the marker. 40 שנה. שנה. אקוט בידור. אקוט בידור. ואומר. עם טועה לבבהם. עם טועה לבבהם. והם לא ידעו. והם לא ידעו. דרכה. Together אשר נשבעתי ואפי, אם יבואון אל מנוחתי. יאידי יאידי Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בצרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומעולם מאוד נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים אלילים ואדוני שמיים עשה, הודה הדר לפניו עוז תפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו. שאו מיכה ובואו לחצרותיו. ישתחוו לאדוני בחדות קודש. Page 14 at the marker. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. ותגל הארץ. ותגל הארץ. ירם הים. ירם הים. ומלואו. ומלואו. ילוז שדי. ילוז שדי. וכל אשר בו. וכל אשר בו. אז ירננו. אז ירננו. כל עצי יער. כל עצי יער. לפני אדוני קיווה. לפני אדוני קיווה. קיווה לשפוט הארץ. קיווה לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק. ועמים באמונתו. Adonai malach tagil haaretz yismechu im rabim anav va'arafel seviva tzedek u'mishpat nechon kisov esh levanav
מסביב צרב העירו ורקב תבל ראתה ותחר הארץ הרים כדונם נפלך מפניך יארץ Page 16. Or zaruach latzadik ulishrei lev simcha simchut tzadikim b'Adonai v'hodu lezecher kodsho. Sing to Adonai a new song, for Adonai has worked wonders. Yai-dai, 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 Adonai Shir Chadash Ki Niflaot Asa. Let me hear you all do that. Shir Adonai Shir Chadash Ki Niflaot Asa. Yai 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 On page 18, let's read in English together. Call out to Adonai, all the earth. Break out in joyful singing. Sing to Adonai to the music of the guitar. Guitar and voices making music together with horns and shofar cries, trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. Let rivers clap hands while mountains sing in harmony, greeting Adonai who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Lifnei Adonai kiva lishpot haaretz, yishpot tevel b'tzedek v'yamim b'meisharim. On page 20, exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu. Page 21, Mizmor LeDavid.
אבו לאדוני פני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני המים אל הכבוד הרים, אדוני המים על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון, וסריון כמו בן רמין, כמו בן רמין. כל אדוני חוצה לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילון, ויכסו יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למרבו ישב, וישב אדוני מלך בעולם, אדוני עוז לאמו ייתן, אדוני יבורך את עמו בשלום. That being our Friday psalm, as it were, leads us up. It's time to greet the Shabbos bride on page 23. Lecha Dodi. Lecha Dodi, Lecha Kala, Yababai, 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 Pnei Shabbat, Mekabelai, Lecha Dodi, Lecha Kala, Yababai, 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 Pnei Shabbat, Mekabelai, Shamo וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לך קלה, יבביי יבביי יבביי, פני שבת נקבלה. לך דודי לך קלה, יבביי יבביי יבביי, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלחם, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לך קלה, יבביי יבביי יבביי, פני שבת נקבלה. לך דודי לך קלה, יבביי יבביי יבביי, פני שבת נקבלה. מקדש מלך מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לך קלה, יבביי יבביי יבביי, פני שבת נקבלה. לך
דודי לכלכלה, יבביי, יבביי, פני שבת מקבלה. Page 25. לחדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. לחדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. והיו לי סוף סייף ורחקו, כל מפעולייך יסיס עלייך, אלוהייך ימסוס חתן. על כלה לכתודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. לכתודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. ימין ושמאל תפרוצי את אדוני, תעריצי על ידיש, בין פרצי ונשמחה ונהגילה. לכדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. לכדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. We rise and face the doorway to greet the Shabbos bride. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לכדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. לכדודי לקראת קהלה, פני שבת מקבלה. יאי די די די, יאי די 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 די, יאי די די, יאי די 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 די, יאי די די, יאי די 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 די, יאי די די די. Since we've greeted the Shabbos bride, it's time for a psalm for Shabbat. Page 27. Mizmor shir liyom haShabbat, tov lehodo l'Adonai, ulezamer leshimcha elyon, ulezamer leshimcha elyon. Lehagid baboker chastecha, vemunacha b'halelot, עלי עשב, עלי נבל, עלי גאון וכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך הרנים. מה גלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Page 28 at the marker. Tzadik atama yivrach, yivrach, tzadik atama yivrach, tzadik atama yivrach, yivrach, tzadik atama yivrach. Ke'erez balvanon yizkeh, ke'erez balvanon yizkeh, ke'erez balvanon yizkeh, yizkeh. Ke'erez balvanon yizkeh, ke'erez balvanon yizkeh, ke'erez balvanon yizkeh, yizkeh. Page 29. Edotecha nemnu me'od,
levecha nava kodesh Adonai liorech yamim. And that's Kabbalat Shabbat. Mourner's Kaddish is found on page 30. Those observing a yortzeit or in mourning, please join me. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah v'yalmad yivra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechon uv'yomechon uv'chayei dechol beit Yisrael v'agala uv'izman kariv v'yimaru amen. Yehei shmei rabbah mivorach li'olam u'l'ol me'al maya Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yithadar v'yitalev v'yithalal shemei d'kudusha Baruchu. Le'ela min kol birchata v'shirata tishbachata v'nechemata v'amiran v'alma v'yimaru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimaru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom Aleinu v'al kol Yisrael, v'al kol yoshvei tevel, v'yimaru, amen. As the camera pans out, I introduce our teacher tonight, Rabbi Robin Funberg. Thank you, Carl. It's so great to be on the Bima with you again. It's great to be here in this beautiful sanctuary. I'm feeling all of your presence through the camera. This Shabbat, we start again at the beginning. Bereshit, Genesis, chapter 1. Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz ve'haaretz hayta tohu vavohu ve'choshech al panei tehom ve'ruach Elohim merachefet al panei hamayim Vayomer Elohim, Vayhi Or. When God began to create heaven and earth 5,781 years ago, the day of the earth's birth, the earth being unformed and void, with darkness over the surface of the deep and a wind from God sweeping over the water, the earth being tohu vavohu, unformed and void. What does that mean? How can something be both unformed and void at the same time? A teacher once taught me that to get a sense of this tohu vavohu, this void, all you have to do is close your eyes. I hope you'll try. What do you see? Darkness? Movement? From the wind, perhaps? Or swirling like water? Maybe you see colors coming and going, unformed. There is no substance, only void, only dark. And now imagine this all around, everywhere. That is tohu vavohu, chaos. And then God applied order to the chaos. God said, "Let there be light," and the light was good. And God separated the light from the darkness. And here begins the paradox God created for humanity. Light and dark both exist. Light and dark are both true. They are two opposites that exist at the same time. Chaos and order both exist together. We can't know one without the other. Today, our world feels more like tohu vavohu. There is a lack of order, a lack of light, a lack of form. Life is inside in the dark and not outside in the light. And yet, inside our homes, we share light with our loved ones, while outside is dark and scary and contagious. How do we deal with these paradoxes? How do we continue to move forward and bring more light to our dark world? I know that many people use this time of sheltering in place as an opportunity to declutter your homes.
We never really had the time before, right? But now there's no commuting time, no soccer games, no reason whatsoever to leave the house. And it became the perfect time to clean out closets, go through those boxes in the attic, shred old papers that you don't need anymore, scan old photos and organize them, and clean out that junk drawer. Well, my husband and I did do this, and we're still doing it. But it is very gratifying. This is one way to deal with the chaos outside of our homes, to order the clutter within our homes. In doing so, our home not only becomes orderly, but it feels safer, cleaner, more like a sanctuary. We've learned to treat our home like sacred space, not just a place to store our stuff, as George Carlin used to say. And of course, we've learned our true priorities. Family photos, of course, and books are sacred objects to us that we proudly save. Having an orderly home, free of distractions and clutter, helps us focus on each other and our relationship. We became a team in the decluttering process, and our relationship is stronger for it. The relationship itself becomes a sacred space free of clutter. That satisfaction, that time together, became our light in the darkness of all that is going on in the world. We delighted in saying, "There is no one else I would rather quarantine with." And we felt like we were practicing retirement a little, feeling confident and excited that we could spend time together all day, every day. How then do we bring light to the darkness outside of our homes? We continue to give to those in need. More and more people are unemployed and in need of food, clothing, and resources. We get to know our neighbors as we take our daily walks. We have family gatherings over Zoom. We call people on the phone, not just text, so that we can hear their voice and truly listen as they tell you how they are dealing with sheltering in place. We bring light to those we love simply by being present, by checking in, by helping out when we can. These simple acts mean so much and literally brighten someone's day. The High Holy Days, which we have just completed, also helped us achieve a sense of light and order amidst the chaos. As I reflect on my High Holiday experience, I had the opportunity to focus, to apply order to my inner spiritual life, and to remember what is truly important in my life. I feel renewed and remain hopeful for the days to come. The High Holy Days provided us a respite from the darkness. They are a constant in our currently unpredictable lives. The High Holy Days came despite the pandemic, just as our Passover Seder did last April. And Jews everywhere rose to the challenge to bring the light with unmatched creativity and beautiful music, and taking advantage of the opportunity to tune into synagogues all over the world. It was challenging and scary, and yet also inspirational and meaningful. Another paradox. Our Jewish lives provide order. Shabbat will come every week. And after Yom Kippur, we built Sukkot in our backyards. And we will definitely light Hanukkah lights in December. No matter what is happening in our world, and until we can come back together in this beautiful sanctuary, we will rely on the light of our computer screens to illuminate the darkness, to keep our traditions and rituals, so that our traditions and rituals can carry us forward. It is said that lighting another person's candle never diminishes the light of your own. It is our responsibility and obligation to keep the light alive for those among us in need. Our history teaches that tzedakah and gemilut chasadim, acts of kindness towards others, brings infinite light into the world. Our ancestors, who dealt with their own plagues, took care of each other in good times and bad. They celebrated with friends and family,
They participated and contributed to their Jewish community. During our time of tohu vavohu, we need these acts more than ever. We need each other. We need our Judaism and our Jewish community. Vayar Elohim et haor ki tov, vayavdel Elohim ben haor uven hachoshech, vayikra Elohim laor yom, v'lachoshech kara laila, vayhi erev vayhi voker yom echad. God called the light day, and the darkness he called night. And there was evening and there was morning, a first day. Rabbi Aiden Steinsaltz, Zichrono Livracha, teaches, the difference between light and darkness assumes such a general and metaphysical significance, and the advantage of light over darkness is so obvious and self-evident that it serves as a sharp metaphor. From Ecclesiastes, wisdom excels folly as far as light excels darkness. He continues, light as a positive symbol is so prevalent in biblical Hebrew that redemption, truth, justice, peace, and even life itself shine, and their revelation is expressed in terms of the revelation of light. God saw that the light was good, but God did not eliminate the darkness. We need both of these things. We need chaos and order. It is through the darkness that we grow. Through the darkness, we become enlightened. Even in the darkness, we see Or HaChochavim, the light of the stars. The darkness will always turn to light. The sun will rise in the morning, and we will experience another new day. It may be cliché to say, make each day count, but these are our days, and we must make them count. We must continue to search for the light, and in doing so, may we find redemption, truth, justice, and peace. Shabbat Shalom. Amen. Yasher Koach, Rabbi. Thank you, Carl. Brilliant words. We also look forward to more light. Our service continues with Ma'ariv, page 39a, our call to prayer, the Baruch Hu. Yai dai dai dai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai. Yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, yai dai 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 dai, yai dai. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Hamvorach Leolam Va'ed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness from light, who makes day pass into night, who distinguishes day from night. Adonai Tzvaot is your name, living and ever-present God. May your rule be with us forever and ever. Baruch atah Adonai, who brings each evening's dusk. Umavir yom umevi laila. Umavdil ben yom uven laila. Adonai Tzvaot shemo el chai v'kayam. Tamid yimloch aleinu liolam vahed. Baruch atah Adonai. Hamariv Aravim. Page 40. Avad olam Beit Yisrael Amacha ahavta
תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ויורך ימינו, יורך ימינו, ובהם נגר יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמות תשמע אל מצוותי אשר אנוכי. יאמר אדוני אל משה לאמור, Adonai Elohechem, Amen. Let's turn to page 43b and 44 and read together in English. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Jeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested, and on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise, willingly accepting God's sovereignty. Then Moses, Miriam, and the people Israel joyfully sang to you, who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praise, working wonders? מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדע בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא.
מלכותך רבניך בוקר יום לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל. Page 45. Hashkivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Malkeinu L'Chaim Hashkivenu Adonai Eloheinu L'Shalom V'hamidenu Malkeinu L'Chaim Ushmo Tzetenu Uvoenu Lechalim Shalom Me'ata V'ad Olam Ufros Aleinu Sukat Shlomecha Baruch atah Adonai Hapore Sukat Shalom Aleinu V'al Kol Amo Yisrael V'al Yerushalayim V'al Kol Yoshvei Tevel. Page 45. V'shamiru b'nei Yisrael El HaShabbat La'asor El HaShabbat L'dorotam b'rit olam Beini uven b'nei Yisrael Od hi le'olam Ki shesh yamim asa Adonai Et hashamayim v'et haaretz Hayom hashvi Shabbat vayinafash Yikadal v'yitkadash shemei Rabbah B'yom divra ki hu tev yamlich malchutei B'chayechon uv'yomechon Uv'chaye dechol beit Yisrael Bagala Uv'izman kari V'meru Amen. Yehei Rabba mevorach Le'olam u'le'omaya Yitbarach v'yishtabach V'yitpahar v'yitruma v'yitnaseh v'yithadar v'yitalel v'yithalal Shmer Kudusha Leila min kol birchata v'shirata Tush bechata v'nechemata Damiram b'alma v'miru. Amen. Our silent Amida begins on page 747 through 52. We'll meet you on the other side.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכול אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יתכבד ויתקדש שמי רבה, ביום יברכרתה וימליך מלכותה בחייכם ובניכם ובחיי לכל בית ישראל, בעגל ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולמי עלמיה. יתברך יתברך וישתבח יתפאר ויתרומם ויתנשא וירדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל צלות הון אבהות הון דכל ישראל קדמה והון דבשמיא ואמרו אמן. ישלם רבה מן שמיא חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. We're going to bless our children before Kiddush. Why not? Why not? I've got a couple I have it want to bless, backwards. and you've got one you want to bless. I have one. Miriam, got if you're boys. watching. I've got boys, you've got girls. So I'm going to say, Yisimcha Elohim ki Ephraim v'chi Menashe. May God make you like Ephraim and Menashe. And I'm going to say, Yismech Elohim Besar Rivka Rachel V'Leah. May you be like our matriarchs, Sarah, Rebecca, Leah, and Rachel. And together we go. Yivarechecha Adonai v'yishmarecha. Ya'er Adonai panav elecha v'chunecha. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Amen. Amen. And now Kiddush. we'll do Kiddush on page 55. You got it, Rabbi. I got this. Hold on. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pori hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho, v'ahava uvratzon hinchilanu, zikaron lema'aseh v'reishit, ki hu yom tehillah, למקראי קודש, זכר לציאת מצרים, כי באנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים,
V'shabbat kodshecha be'ahava uvratzon hinchaltanu Baruch atah Adonai mekadesh haShabbat. Amen. Aleinu is found on page 56. Aleinu l'shabeach ladon hakol, lateit gedula liotzer breishi, shelo asanu kugei haratzot, v'lo samanu kimishpachot hadama, shelo sam chelkenu kahem, v'gor aleinu kecho hamonam. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסר ארץ משה ויקרו בשמיים עמם ושכינתו זו בגוב אלוהים הוא אלוהינו אינו עבד מלכנו אפס זולתו ככתוב בתורתו וידעת היום והשבות אל לבבך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Our thoughts turn now to those, our loved ones who have passed in previous times. We take into our hearts the names of all those we love and all those for whom there's no one to say Kaddish for them. We also take into mind tonight all of those who have lost their lives to COVID-19. Tonight we remember Sanford Paul Kaufman, Claire Boschnack, Harry Feldman, Marcus Adler, David Miller, Zev Dov Unger, Catalina Jate, Beatrice Melnick, Julius Garber, Rose Sabo, Elias Siegel, Dorothy Kaplan, Tony Fabish, Isaac Lieberman, Samuel Elster, David Beck, Isidore Alexson, Marty Steinberg, Dorothy Hurwitz, and Dorothy Fallon. Zikronam livracha, may their memories always be for a blessing, and we rise to recite the Kaddish Tome on page 58. Yit gadal v'yit kadash shemei rabbah. Amen. V'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei. V'chayechon uv'yomechon uv'chayei dechol beit Yisrael. V'agala uv'izman kari v'imru. Amen. Yehei shmei Rabba mevarach leolam u'omei almaya. Yitbarak v'yishtabak v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yitale v'yitalal shemei d'kudsha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tishbechata v'nechamata. Ta'amiran be'alma v'imru. Amen. Yehei shlama Rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen.
Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'al kol yoshvei tevel, v'imru. Amen. Amen. And I think we have a couple of announcements that I can think of. First of all, in 2 weeks, on October 25th, we are going to have a flu shot clinic here in our parking lot. So please make your appointment for that. I've already gotten my flu shot, so you all have to do that too. Me too. Also, this is our first Sunday coming up with our religious school meeting on a Sunday. We have been meeting during the week, but because of the Hagim, we haven't been meeting on Sundays. So I'm very much looking forward to seeing all of our children via Zoom on Sunday. Carl will be leading tefillah with all the kids, and we'll be singing, and they will have classes with their teachers. Our religious school's been going great this year, even online. Our teachers love their kids and are putting so much time and effort into making sure their Zoom experience is as good as the classroom experience. So I want to thank and call out all the teachers in our religious school and Carl. And Carl, it's been a pleasure to daven with you tonight. Thank you so Indeed. much. And we wish all of you a Shabbat Shalom. Shalom Aleichem, Malachei Hasharim, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Borechem Leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Baruch Hu Mil Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzechem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yai rai rai, yai rai rai rai, yai rai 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 rai, yai rai rai, yai yai yai. Shabbat Shalom, Rabbi. Thank you, Louise. Thank you, Louise. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom.